ghawqshuif lafkhoer aqduimaf nuima aqgeu jeq-anr bae shardawv paq nga, aqgeu jeq-anr bae noeqkeuv paq nga laer aqduimaf gar tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq nae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Ardanq bae-eu jeq nar, ghawqshuif dovle-eu lafkhoer yawqha-anr yawqha bi noeqkeuv mawf nya, yawqha-anr yawqha nuima bi shardawv mawf nya, bi noeqkeuv mawf nya lor-e. Aqjeq baqda mirnae aernar, ghawqmya pov lawr, aqduimaf nar, aqcawq-anr bae noeqkeuv nga laer-aq, yawqha-anr bae yawkhav maqnoeqkeuv nga lawr. Aqcawq-anr bae heulof yajanr naeq-a, khoerjeq yabif naeq-a, yawzeu yabaw naeq-a laer noeq nga laer-aq, yawqha gharduq nar yawzeu yawkhav maqbaw naeq nga. Aqcawq-anr yawmuiq bifnaeq-awr yawqha nar yawdoer aqjox-a geuf nya ma laer heulof-aer tsawrhaq jir ni jan nga lor-e. Teubaqda nae iqnan aqduimaf yawqha gharduq nuima bi shardawv-awr nae, yawqha-anr yawqha yawmuiq muiq-aer bi lavsav mawf mir-a lawr. Yawqha navluf ardanq bae-eu jeq aqgeu jeq bi lavsav mawf nga aer-eu taf nar, yawqha mawrdo yawmuiq-aer bi lavsav mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqjeq mirnae aernar, mawrdo heu-aq aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu mae lor-e. Aqduimaf-euq tiqzir lafkhoer birpav-eu taf nar nyiq jeq jav nga. Aqduimaf-euq mawrdo hawr nae aqduimaf-euq saflar. Saflar nar aqduimaf mawrdo siq ghoe le nae jawrle-euq taef nga. Teumirnae iqnan aqduimaf mawrdo maq lavsav nar saflar jir ni jawr nya mae-a? Maqjawr nya lor-e. Aqduimaf mawrdo cawv-ir nar aryamq jir nar saflar jir maqjawr nya mir yadov-ir-a. Nar teumirnae iqnan aqduimaf mawrdo yawmr par lavsav taq-awr, aqduimaf saflar aqduimaf nae ghawqmyanrni bijawr gharduq yabi yasar noeq nga lor-e. Yalaejae nga aqdui ha mawrdo jawrsar bidov gharduq. Jarlif lafkhoer 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 16-anr bae aqjox boftaq nga aernar, ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง Nawr maqsiq nya nya lor. Nawq-euq mawrdo teu-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf mae. Aqdui ha mawrdo ha Miqyaer nae za-euq jeq pyeufle. Aqdui ha mawrdo aqdui ha-euq maqngeur-a jeq. Aqdui ha mawrdo aqdui ha-euq maqngeur nga. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf yawqha yawqha mawrdo janrdov nya maqngeur mirnae, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bifnaeq-euq mawrdo keuka pyeuf-eu baqdanae, iqnan aqduimaf-euq mawrdo-anr bae aqduimaf yawmuir paq-aer ya lavsav nga lor-e. Aqduimaf-euq mawrdo maqaer, aqduimaf-euq nuima maqaer, heu laqkhaq bi caer paq-aer, jawrsar bidov paq-aer, iqnan aqduimaf yawqha mawrdo bae ya lavsav nga. Nawq-euq mawrdo nuikhanr shirlarni, laqkhaq caerlarni, dzeurlar-eu heukhof-eu bae, nawr aqjeq mr haw le? Yawqha mawrdo laqkhaq caerlar paq-aer, dzeurlar heukhof-eu bae, aqduimaf aqgeu jeq mr le? Aqkar maeqtsoeq zeur dm-eu laq, dawqdae gha ir-eu laq, maqngeur nar, yawsanr jir sheuq-awr nae, KFC dzaq-ir laq, MK dzaq-ir laq, hawq yawkuir kuir tiqbyawr dzaq-ir laq, aqduimaf janr maqlor. Yawqha-anr laqkhaq bi caer-ni aqgeu jeq janr le dzeurlar heukhof. Mae-awq, aqmaer lokeu tiq mawr zeur naeq nga lor-e, yawqha yawqha laqkhaq bi caer larni. Nyoeq heu ni jawr khoer, lokeu tiq mawr bar za nar laqkhaq caer nga. Yawqha-anr bae janrnaeq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae lor-e. Nar teumirnae aqduimaf jir ni dzeurlar ngae aqgeu jeq janrnaeq-euq maqsiq. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar yawqha-anr yawqha tiqjeq maqjanrnaeq-euq maqsiq. Yawqha sharnoeq haw le lawr. Yawqha gharduq aqgeu jeq yawqnawr siqnya ngar nae. Ngar aernaeq mawf-eu jeq nar, yawqha mawrdo laqkhaq bi caer larni jir ni yajanr nga. Nyir sawq jir tiq ghaq ngar siqnya aryuif tiq ghaq Facebook bae boftaq nga. Aqyawf-anr yawqha yawqha aryaer gheur naeq-awr nae, baf-awr nae, aqyawf aer-eu aqcawq zeur naeq gar maqdawq jer, yawqha-anr yawqha aryaer zeur naeq ma laer, yawqha-anr yawqha guiqlanq bif ma laer. Heukhof-aq ngaq-anr bae yaqmuiq jawrshar bidov nuisar bi of laqkhaq bi caer law de, ngaq nae mr-eu jeq sarkar dawqtawvluf guiqlanq biza le law de laer boftaq lor-e. Teumirnae aqduimaf aqcawq nae taer guiqlanq bifnaeq-eu gar dawq-eu taer maqloq-a. Yawqha-anr yawqha khawfni guiqlanq bifnaeq nya mae. Aqmeq. Yawqha-anr yawqha guiqlanq bifnaeq nya mae. Nawr yawqha-anr yawqha ya jaceuq nga. Darbar hawngae, or ngar beu maqgar tiq ghaq nga lor-eq. Or heunav nar tsaq-aer laer maqnoeq aqjox tsaq-aer nga heu. Heukanr dm nar ngeur dzaeq par tsaq dzaeq-aer nga siq laer, aqduimaf heulof-aer yawqha-anr yawqha ghaq bif-eu yasiq nya nga. Aqdui-anr bae lavbyawq naeq-eu, yawkuir dzaq-eu, yawkuir dawr-eu jeq jir ni yabi siqnya nga. Yawqha mawrdo bi huiqlar laqkhaq bi caer lar gharduq. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar irkanr taer jawr taeq taq-awr tiqgar maqir dov, tiqgar maqmr maqir peuq dawqdae-awq maqghaq-aer peuq ni jawr-eu taf nar, aqjox-aer nga, noeqshaq-eu jeq, laqkhaq maqcaer-eu jeq taef nga lor-e. Aerkhawf ni nymr kamq nmr-eu COVID jav mirnae, aqcawq yawmyaq myaq-aer jawrgar dawqdae gharduq armir anqmuir teunav nar dov gar nmr maqir ni ya naq tawq-a lawr. Aerkhawf ni, COVID anqmuir maqjav nae nar, aqduimaf jir ni dawqdae yabi gha nga lor-e. Jeqha meuq-ar myanr dov aqgeu jeq ngar, aqgar ir paq nga, yawqha bipyeuf gharduq heu nar yawqha mawrdo yawpaq-aer lavsav-awq. Yawqha mawrdo-anr bae aryamq bifnaeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nyiq jeq tiqjeq nar lawr, aqduimaf aqgeu jeq-anr bae aryamq yabifnaeq nga laer aer-eu taf nar, aqduimaf-euq saflar-anr bae yasar noeq nga. ต้องใส่ใจฝ่ายวิญญาณของเรา Aqdui ha-euq saflar-anr bae yasar noeq-eu yanoeq keuv. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ เพื่อโดยน้ำนมนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความรอด Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf zaq-eu zaqnanq yawshuif shuif-aer daefle-euq zaq lof pyeuf-awq. Aqyawf-aq, heulof pyeuf-awr nae aqduimaf lawr, Yawsanr Miqyaer-euq paw muiq-eu shawr-eu pawdzer aqcoer maef-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef-awq laer aer nga. Aqjeq mirnae aernar, aqcoer khoer baqdanae aqduimaf bihuiq bimanr lar-awr nae kakhof-eu jeq-anr keuvni zanya mae laer boftaq nga lor-e. Teu baqdanae, iqnan aqduimaf-euq saflar lafkhoer jir ni aryamq yabif naeq nga. Tiqghaq lawr nav lafnyir paw yawbyawq dur nga laer-aq, lafkhoer paw maqbyawq nar khawf ni, marmar ni byawq mae lafkhoer maqbyawq-a lor-e. Nawr nawq-euq saflar khoer maq lavbyawq taq-euq taf nar, nawq-euq saflar khoer Miqyaer maqjawr-eu taf nar, nawr aqjeq par ngaq uqshoe ngaeqkeuv arnavni par dzaqkuir dawrkuir-eu lawr khawf, yawqngaef par pyeuf-eu mae. Teumirnae, lafnyir paw jawrshar dov taef maqngeur-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, aqduimaf-euq saflar Miqyaer jawr-eu khoer aryaer huiq nga. Miqyaer jawr-eu taf nar, nuisar of-eu jeq, tmqjawv ni ghae-eu jeq khoer zadzeur-euq baqda mirnae, lafnyir pawdzer nae aqduimaf-anr maq lavcawv lar nya nga lor-e. Teumirnae aqduimaf-euq saflar yawmuir paq lavsav taq-awq. Lafov paw aqjox par boftaq nga laer aernar, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer, เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน Teu baqdanae ngar ghaq maqbaq jer. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq mawrdo tiqnan sar tiqnan yacawv-ir lawr-eu khawf, ngaq-euq saflar tiqnan sar-aer tiqnan huiqlar manrlar luf-eu mae laer boftaq nga lor-e. Teumirnae, aqbawr jaq ngaeq mir-a lor-e. Nymr-aq, khoernae nar tawr mqpar ngaeqdov nya, nymr-aq narlar laer ghaq maqpar anr ni tsawrkhav khavlar-eu mirnae, tsawrmawq mawq-ir-eu mirnae, aqyawf heulof ngaeqdov nga lawr. Nymr-aq ghaq juq le mir-a, tsawrmawq mawq-ir mir-a, armyan keuv yadaef-eu maqsiq laer. Aerkhawf ni aqyawf-anr bae hawngae aqyawf saflar ghaq khav ngar laf yanyir deuq. Aqyawf saflar pawdzer Miqyaer-anr bae jaceuq-eu, Miqyaer jawr mir-a laer, Miqyaer-anr jaceuq ma laer, Miqyaer gharduq gar mr ma laer, aqbawr jaq nae mr-eu navni aqsawr mr taq-aer gar uqduq tanqnymr-aq, uqshoe aqjeq jeq ka laer gui-aq, aqsur aqkhav-ir taq-aer lor, aqbawr jaq myav mr caer. Aqbawr jaq noeqtaq jir taq yaq, sheulir armyav bawq ka-eu, maqsaq bawq yaqbawr yaqpuir ka-eu, yawmr par-aer noeqtaq jir taq-eu, armyav bawr shir armyav bawr daef nga-aer jir tsaqtsov taq nga lor-e. Teumirnae, iqnan aqbawr sher nawr aqyawf tsawrmawq mawq-ir-euq armyav khof mae-a 70 byan ma. 74 byanlar-euq. Aerkhawf ni aqyawf nae mrtaq sartaq-eu jeq ghawqmyani aqduimaf yaqguq 34 deuq navmaqtser mrtaq nga siq lor-e. Teumirnae, aqduimaf jir aqyawf nae laejae-euq aqyawf saflar lafkhoer ghaqkhav gar mae, aqduimaf jir ni ya dzawgeuf jeq yabi pyeuf nga. Teumirnae, tser lafkhoer boftaq-a sanr-aer, aqduimaf-euq mawrdo heu-aq, tiqnan sar tiqnan ya cawv-ir mae. Yaqguq deuq-aq, huiqlar mya laer noeq mae lor-e, 30 maqbyan ler-eu keuvni. 30 byanler dzeur-eu taf nar bi naqler mawf nga. Heu arkhof heulof taer bi jav mawf nga lor-e. 28, 29, 30 teukaq taer bi jav mawf nga ghaenya-eu nar-aq. Aerkhawf ni 30 dzaeq-ir nar, aqjeq-a, heupaw yawkaq nga lor-e. Tsawrhaq yaqzir tiqpav daefpav gar nga. Teumirnae nawmaf yaqguq deuq-aq, ler ma ler ma ler ma laer noeq nga lor. 30 byan nar, ler mawf-eu khawf maqpar ler nya mae lor-e. Christmas tiqpov keuv nar tiqpov paw le. Teumirnae, aryamq baw nga lor, tiqpav lavpav nar of kale aryamq baw. Yawqha mawrdo jir ni aqlawq lawq-aer aryamq jir baw nga. Aerkhawf ni aqjox ghae lawr khawf, yawqha nuima, yawqha saflar teu bihuiq lar-awq lawr. Mawrdo cawv-ir khawf ngir, yawqha-euq saflar laejae-awr nae bihuiq lar-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Aqduimaf saflar huiqlar ni aqjox yabi ghae nga aer taf nar, Miqyaer-euq dawqpae jawrlar-awr nae, Miqyaer-anr ghaq yaghoe, Miqyaer-anr ghaq yasharlar-eu, Jarlif gui-eu, Miqyaer-euq guiqlanq dawq narhaq gar aqduimaf ya laejae nga. Nymr iqnan aqduimaf saqlaq deuq heugar jawr nae taef maeq-eu maqngeur. Of-ir nar khawf ni, internet lafkhoer lor-eq, YouTube lafkhoer khawf narhaq nya nga. Nawmaf narhaq luf ma laq? Narhaq nar yawmuiq mya lor-eq. Uqshawq paw turle ngae, hawq nyoer janr ngae, hawq mr ngae, pandzae taq-anr nae khawf ni, pandzae taq-anr nae mr-eu lor-eq, pandzae taq-anr nae janr-eu. Nawmaf jir ni hawq nyoer janr ghaq nae-aq, Jarlif tiq hmq ya narhaq jir nga. Nar khoer narhaq-eu taf nar nawr iqnan gar mr-ir ngae jir ni ghaq anrlar nga lor-eq. Miqyaer ngamaf nae jawr mya. Miqyaer-euq guiqlanq dawq nawr narhaq taq baqda mirnae, nawr lafnyir paw irdov nae gar mr ngae aqsurghaq nae yapuq yamawr le maeq-aer, nawr khawf ni nuima lafkhoer Jarlif pi nae can mirnae, nawr ghaq za nga. Nyiq jeq tiqjeq lor-eq, uqshoe nar, yawqha-anr noeqkeuv laer nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha-euq yawsanr jir lafkhoer bi noeqkeuv mawf nya. Yawqha yawsanr jir lafkhoer bi noeqkeuv mawf-eu, yawqha yawsanr jir lafkhoer yawzeu bibawf mawf nya. Ghawqmya pov aqcawq oe nar, or, aqyuif aqnyir-eu laer-eu lor-eq, aqmuiq-eu aqcur-eu laer kurkur-aer nuirbof zeu gheu naeq ircuf har naeq mae. Aerkhawf ni yawqha paeq ghofle nar, aqgar-ir ghofle teu laer daeqnaeq lor-eq, nuirbof-eu tiqjawr maqgheu naeq haw-aq, ircuf-eu tiqjawr maqhar naeq haw-aq. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf aqcawq-anr yawzeu baw gar nae, yawqha paeq-anr yawzeu baw maqsiq nya nga. Aqdir mar mar-aer nar yawqha paeq-anr khawf ni yawzeu yabaw naeq nga. Tiqpov nav aqdui dui of-ir nae hawq dzaqdzaq jawrgar yaqmiqyaq ircuf yawtsaev tsaev-aer ciqdav naeq le nar, or, aqdui dui khoer byov-ir jir nya lor-eq, ngaq miqyaq-anr nar nya siq nga laer ircuf tiq ma naeq nga laer. Nar tiqpov nav nawmaf jir ni heulof-aer janrnaeq-eu jeq khoer yabi jav nga. Maqngeur nar daeq tae daeq, ir daeq lar daeq, aqkaq nar ir daeq lar daeq kur nga lor-eq, ir khawf daeq nae bi ir, of lar khawf ni par daeq. Or, nawq-eu irkanr janr mawf mae aqtur ghae nar. Or, ir nae-awq daeq daeq-aer bi ir nar yawawr maqof-ir ma nga laer noeqnoeq ir taef-a lor-eq. Yufkhav dzeur-eu paq laer noeq-ir nae of le nar nawq-anr daeq laer par lof-a siq. Maq yufkhav ni. Of-ir nar yufkhav dzeur taef-a laer ciqcur sar yuf-ir ma-aer noeq-aq maqngeur maqngeur, ghawrtanr taq-anr nawq-anr daeq par lof. Teumirnae ir daeq lar daeq-eu gar kur-a lor-eq. Iqnan aqduimaf heulof ghae nar, yawmuiq mae-a? Maqmuiq-a lor-eq. Teumirnae irdov nae guiqlanq yabif naeq-awr, of le ngae khawf ni guiqlanq yabif naeq nga. Zaqdeuq sanqbof dzaw-ir nar aqli-or, sanqbof yawmr par dzaw-ir le-eu de, laejae nae dzaw-ir le-eu de laer aernaeq irdov nar, aqyawf maqdzaw ni caev ma laer noeq khoer ngaq da nae ngaeq-euq dawq, ngaqma nae dawq ngaeq-euq dawq khoer nyirshawq ngaq-anr yawmuiq-ir dzaw-aer aer law-a laer khoer mq-eu cuiv noeq ngeuq ler nae khawf ni par dzaw nya nga. Aerkhawf ni nawr aqmyanluf tov caev mae le-or laer aernaeq bi ir nar, aqyawf cawq caev ma laer noeq lar ngae, nyirshawq ngaqma jir aqmyanluf tov caev mae laer aer mir-aer ngaqma nae aer-eu dawq khoer yabi pyeufler nga laer caev nga nar. Ngeur mae-aq? อันนี้ความจริง Teumirnae iqnan aqduimaf zaqdeuq irdov ngae dawqmuiq bifnaeq-awr of le ngae aqjox-aer nya le-or, aqdui dui mya laq? Arbof dzaw-eu aqdui dui mya lor. Iqnan aqgeujeq laqkhaq caer paq-aer jeq aqgeujeq jav nya. Nawr nawq-eu yaq-anr khawf ni ngaeqshawq nya nga lor-eq. Heulof-aer yabi nga. Maqngeur nar nawq-eu haqjir aqgar mr-ir-eu pyur pov-ir-eu jeqgaf gaf-ir laer can ngae, nawr jir ni yawmuiq-aer ghaq yabif naeq nga. Iqnan pyur yawmyaq pov-ar of le de laer aernaeq-aer nae irdov nar, aqyawf jir ni ngaq miqyaq pyur yawmyaq pov-ar nae aer-a laer aer mir-aer noeqtmq taq-eu jeq jav-eu mirnae, aqyawf khawf laejae-awr nae pov ya nya nga. Tiqjeq maqza gar can mae nawr-aq laer aernar, marmar-aer tiqjeq maqyur of le mae laer aer nae. Teumirnae iqnan aqduimaf nae dawq ngaeq heu arpoeq yaw-aer baw nga. Pyeufler nga. Aqduimaf nae noeq lof-aer pyeufler nga. Teumirnae ngar Facebook ghae lmr taq maqlor-eq. Iqnan aqduimaf pyeufluf-eu heu-aq, aqduimaf-euq nuinoeq noeq-euq baqdanae pyeufluf-eu ghae-a jeq. Nawr heulof pyeuf ma laer ghae-eu mirnae, nawr aqkaq maeqtsoeq teukanr dm ma laer noeq-eu mirnae, aqkaq maeqtsoeq teukanr zeur dm taq nga. Nawq-eu nuinoeq lafkhoer juqhu noeq dzeur-eu mirnae, ngar jir ni heulof-aer dm ma laer noeq-eu mirnae, ngar noeq dzeur-eu mirnae ngar heulof-aer dm ma. Ngaq nae maqnoeq gar ngar yawqjeq ghawq aqyawf-eu jir ni maqdm ma lor-eq. Iqnan nawr pyeufluf-eu aqduimaf pyeufluf-eu heu jir ni, aqduimaf nae nuinoeq uqcif yuf ngae maqaer, aqduimaf nae noeqtaq-euq jeq pyeuf-eu taef mae. Nawr maqngeur nar, lawtav ngae saeqnawv ghoer nae yawqha nav aqyawf tiqjeq taef dzeur mae laq? Aqyawf tiqjeq taef maqngeur-a. Yawqha nae noeqtaq-euq jeq zeur-eu taef. Teumirnae nawr iqnan aqjox pyeuf mawf nya khoer nawq noeq gar nae ir-a. Nawr yawmuiq jeq noeq nar, nawr yawmuiq jeq za. Nawr maqmuiq-eu jeq noeq nar khawf ni, nawr maqmuiq-eu jeq aqdui ha lafkhoer keuvle-a. Teumirnae yawmuiq jeq noeq-awq. Aqdui ha-euq yawsanr jir lafkhoer jir ni yawmuiq jeq noeq-awq. 1 Yawhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer boftaq-euq, ดังนี้แหละ จึงเห็นได้ว่าผู้ใดเป็นบุตรของพระเจ้า และผู้ใดเป็นลูกของมาร คือว่าผู้ใดที่มิได้ประพฤติชอบ และไม่รักพี่น้องของตน ผู้นั้นก็มิได้มาจากพระเจ้า Teumirnae siqlar mae jer, aqgeu-aq Miqyaer-euq zaq nga, aqgeu-aq naef-eu zaq nga laer, aqgeu-aq yawmuiq mr-eu maqmr nga laer teugar nae siqlar-a jer. Nar aqgeu aqmaqkaq yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr bae maqgaq-eu taf nar, khoerghaq Miqyaer nae oe-euq tsawrhaq maqngeur-a jeq. Teumirnae, nawr yawqha-euq paeq aqyawf sanrjir lafkhoer ghoer gaq jeq maqjav ni, byae nya, dof nya, shir-awr nmr-aq gha mae, heulof ghae nuima taer noeqtsov taq-euq taf nar, nawr Miqyaer nae oe-euq tsawrhaq pyeuf mae laf? Miqyaer nae oe-euq tsawrhaq maqngeur-a jeq. Aqgar nae oe-euq tsawrhaq nga. Naeq-aer nae lar-eu tsawrhaq, Miqyaer nae pyeuflar tsawrhaq maqngeur-a, naeq-aer nae lar-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq zaq ngeur maqngeur nga laf laer aqgar nae siqlar nga aernar, nawq-eu yawsanr jir lafkhoer, nawq aqyuif aqnyir deuq-anr nawr ghoer-eu gaq-eu jeq anr maqanr nga laf laer heugar nae siqlar nga. Yawsanr jir lafkhoer jir ni ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lawq. Yawzeu baw naeq-eu jeq bijav lawq lawr. Aqdui yawsanr jir lafkhoer aqjox-aer parya ghae nga aernar, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 33 lafkhoer boftaq, ถึงอย่างไรก็ดี ท่านทุกคนจงต่างรักภรรยาของตนเหมือนรักตนเอง และภรรยาก็จงยำเกรงสามีของตน Aqjox ghae lanr khawf muiq-a, yawqghaq navluf yawqha miqyaq-anr yawmuiq-aer gaq-awq jeq yawqha-anr gaq lof-aer, hawr nae yaqmiqyaq deuq jir ni yawqha khaqdzerzaq-anr bae yawzeu baw-awq. Nawr aqli pyeuf deuq yawqha miqyaq gaq mae-a? Aqbur deuq nar gaq-eu jeq loq nga. Aqli deuq nar yawzeu baw naeq-eu jeq loq nga. ผู้หญิงนี่ต้องการความรักความใส่ใจ ส่วนผู้ชายนี่ต้องการให้เกียรติ Teu nar maqsaq cav-eu ngir, nawr aqyawf-anr yawzeu baw naeq nar, myaqmyaq nar aqli deuq nar heulof noeq nga lor-e. Yawzeu baw gar-anr mawf nga. Aqbur deuq nga lar yawzeu baw gar teunav nar maqngeur aerkhawf ni gaq-eu jeq bifnaeq, aqyawf-anr bae tiqjeq navloq-eu jeq khoer hawmawr naeq nar, aqyawfmaf nuima nuikhanr shir nga. Maqngeur nar aqyawf ja gar narhaq naeq-eu khawf ni nuikhanr shir nga lor-e. Aqyawf lof ghae lof ghae laer ja gar aqduimaf narhaq naeq-eu khawf ni aqyawfmaf gharduq-anr nuima-anr bae muiqler-eu tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae aqli-awr nae aqbur khawf maqdur ler lof-aer, iqnan aqduimaf aqli pyeuf-eu deuq yawqha miqyaq-anr yawmuiq-aer gaq-awr, yaqmiqyaq pyeuf-eu deuq jir ni yawqha khaqdzerzaq-anr bae yawzeu yabaw naeq nga. Aqcawq maeqshi yawqha khaqdzerzaq maqya ja doer naeq nga lawr. Ngaq khaqdzerzaq teu-aq laf laer mae laer aqjox laf maqsiq-aer tov ngaeq naeq nar, nawr jir ni aqyawf nae gaq jeq za mae-a? Maqza nya lor-e. Teumirnae yawqha miqyaq-anr yawmuiq-aer gaq-awr, yawqha khaqdzerzaq-anr bae yawzeu yawmuiq paq-aer baw naeq-awq lor-e. Nyiq ghaq lof yawmuiq paq ghoer-eu gaq lafkhoer daef. Aqcawq aer-eu nymr tsov laeq nar, nymr maqtsov par-eu keuvni nuima ya cawv jeq lor-e. Aerkhawf miqyaq sheuqlaeq nar, maqshir tiq-ir yasaq. Maqngeur nar khaqdzerzaq yurlaeq nar maqshir-eu keuvni yasaq laer nga lor-e. Aerkhawf ni heulof maqbi ghae paq-aer, or maqshir-eu keuv yasaq mae laer maqbi noeq paq-aer, aqjox-aer janr nae lavtsaq paq nga laer nawr noeq-eu taf nar, nawr laqkhaq caer tavni maqshir tiqzir yadaef mae lor-e. Maqshir tiqzir laqkhaq caer caer yadaef mae. Iqnan lor-e, yawqha aqma aqda deuq aqjox yaghae naeq nga aernar, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 25 lafkhoer boftaq, จงให้บิดามารดาของเจ้ายินดี จงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรีดิ์ Iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq jir ni aqma aqda-anr bae, nawqma nawqda nawq-anr baw-eu ghaq-anr bae laqkhaq bi caer lawq jeq. Nawqda nawq-anr bi daefle-euq ghaq-anr, nawqma nawq-anr baw-eu ghaq-anr bae, aqyawfmaf nuikhanr shir paq-aer laqkhaq caer paq-aer yawdaef daef-awq jeq lor-e. Teumirnae, iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq aqma aqda nuinoeq maqcawv paq-aer, aqdui-aq gharduq maqbi khanqlanr paq-aer yawdaef-a bi daef nga. Aqma aqda teu-aq aqduimaf-anr bae aqjeq geufmawf-eu laer tov teu nar maqnoeq-a lor-e. Ngar noeq-eu nar-aer ma. Aerkhawf ni zaq teu aqjox-aer daeflaw nya nga. Aqyawfmaf aqjox-aer daef pyeuf nya nga laer khoergar hawmawr-eu taf nar, aqma aqda pyeuf-eu deuq-aq nuikhanr shir mae lawr. Teumirnae, iqnan zaq pyeuf-eu deuq jir ni yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw-eu, วันแม่ keuvlar วันพ่อ keuvlar ngae, lafsawq tiqjeq-awr nar maqpoeq-eu khawf ni lawr. Aqcawq lof-aer teumyanr maqjav khawf ni, paerkhanq tiqkanr taer khawf zeur naeq nya lawr. Maeqtsoeq tiqsaev taer khawf zeur naeq nya taef-a. Yawtiv deuq nae ardanq paev nya mae. Heulof ghae taf nar aqma aqda deuq khawf ni nuikhanr shir mae lawr. Aqyawfmaf-anr bae yawzeu baw naeq-eu, tiqghaq lawr nav nymr danqdanq-ir dzeur-eu taf nar 10 khof byan nae tiqpov irkeuv nae ir ngoer mae lor-e. Ngaqma maqmawr-eu 10 khof byan mya laer. Nawr 10 khof khoer aqgar ir nae jawr-eq nawr maqmawr ni. Nawr aqjeq taeq nya teu nar lor-e. Teumirnae, tov aqkaqyaq nar keuvle nar gaq-eu shir paq gaq mae lor-e. Har ngeur jeq bifnaeq jir paq gaq nar khawf ni, khoergar ngoer gar taer bi jir maqngeur lawr. Ngoer sur-eu nga khoer ngoer sur-eu. Aqcawq maqbi daeq laer-eu. Aqcawq daeq-ar nga-aer khoer khawr mar ngoer sur-eu. Lof maqya bi ghae nga lor-e. Yawqha aqma aqda jawrgar aqjox-awq tiqkhof tiqpov-aq irkeuv-awq. Teumirnae iqnan aqduimaf zaqdeuq pyeuf-eu jir ni yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw naeq-eu aryamq yabi naeq-eu jeq yabi jav nga lawr. Yawqha aqma aqda-anr nuikhanr bishir ni yawdaef yadaef nga. Oe nae ba ngar jir dzaq dzeur ma lor-e. Ngaq yaq baqdanae nuikhanr shir mya laer heulof bi aer lawr. Maqngeur nar ngaq yaf baqdanae nuinyir nyir nya, ngaq yaf ghaq doer laer mae laer heulof-aer taqbi noeq lawr. Iqbax naf nga iqbax naf. Yawqha aqma aqda nuikhanr shir paq-aer laqkhaq caer paq-aer yawdaef yabi daef nga te. Hawr nae iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq nae zaqdeuq jir ni yawmuir paq-aer yamaeq yatsov naeq nga. Miqyaer-euq zanrsanrkhof lafkhoer tafler nae lawr, ardovtav maf, bawqdawq aqma maqjir ni hawmawr ngae, aqyawfmaf zaq aqjox janr nae Miqyaer-euq garma paw can nya paq nga laer laejae gar ya hawmawr ngae, laqkhaq caer mae-a lor-eq. Irkanr ir-eu dawq ja ja keuv-awq ni, or ngaqli-ir ghaq uqduq tiq-anr maqle-a le laer, heughaq-anr khanqlanr mir-a laer heulof-aer taer janaeq laf mae. Teumirnae heugar aqjox mawrlar nga aernar, aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha-euq zaq-anr bae Miqyaer garma paw can ni aqjox ghae paq nga laer nuikhanr khanqlanr-eu khoer mq jav nga laer siqlar. Teumir iqnan aqda aqma pyeuf-eu deuq jir ni yawqha zaq-anr bae daeq-aer taer taq daeq naeq lawr. Nawr-aq arnav arlaf maqsiq nga, uqduq tiq-anr tiqjawr maqle nga laer heulof-aer maqaer naeq ni, aqjox laejae-awr nae uqduq tiq-anr bi lar paq nga. Aqjox laejae-awr nae Miqyaer-euq garma paw bi pov paq nga laer, iqnan aqda aqma pyeuf-eu deuq nawmaf-euq tseuq zeur nga lor-eq, nawmaf-euq nartir, nawmaf-euq gar pyeuf nga. Teumirnae laejae-awq lawr. Smr jeq tiqjeq, ใส่ใจคนรอบข้าง yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawqha cawq-anr bae yanoeq keuv nga. Ardanq bae-eu jeq nar yawqha-anr noeqkeuv lawr, yawqha mawrdo, yawqha saflar noeqkeuv. Nyiq jeq tiqjeq nar yawqha nymrsanr jir lafkhoer noeqkeuv, khofshuif lafkhoer. Smr jeq tiqjeq nar yawqha cawq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae yanoeq keuv nga. Nawr sharnoeq hawsher, nawq-euq cawq muiqdui dui-eu cawq aqgeu-aq le. Hawr nae nawr aqsurghaq-euq muiqdui dui-eu cawq pyeuf le. ใครคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา และเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับใคร Dawqdae gha-eu cawq, gar mr-eu cawq, heulof-aer deuq jir ni jawr tiq maqngeur nar maeqbawq bawqdzaq nya-eu cawq, nuima-anr ghovshaw nya-eu cawq, heulof-aer jir ni yabi jawr nga lor-eq. Tser-eu lafkhoer Gaqlaqtir sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 14 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, เพราะว่าธรรมบัญญัติทั้งสิ้นนั้นสรุปได้เป็นคำเดียว คือว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง Tser zanrdawq khofdawq yawtsov tsov laer tiqdawq taer ngaeq-eu taf nar, aqjox aer nga aernar, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq laer heudawq-anr bae arsaq saq-eu mae jeq. Zanrdawq khofdawq armyav jav-eu khawf ni lawr, tserdawq Miqyaer nae bof, Paqliqsaer deuq nae bof 613 kawr boftaq-euq, dawqtawvluf sawrgawv lef ngae tiqkawr taer bidzaeq lar nya lawnmr-aq, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr bae gaq-awq laer heukawr arsaq saq mae laer tov boftaq nga lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq nymr kaq taf-eu tsawrhaq maqaer, aqduimaf-euq cawqdeuq maqaer, aqduimaf gar mr-eu cawqdeuq maqaer, yawqnan navluf lawrbaw tseuv cawqdeuq maqaer, sanqbof dzaw cawqdeuq maqaer, heudeuq lafkhoer jir ni yawqha-anr bae gaq-eu lof-aer aqyawfmaf-anr jir ni gaq-awr aqyawfmaf-anr jir ni yawmuiq jeq bifnaeq-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Hawr nae ปัญญาจารย์ sanqbof lawr, yawhuiq 4 yawnyir 9 nae 10 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, สองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของพวกเขา เพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลง คนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบากแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลง และไม่มีใครพยุงเขาให้ลุกขึ้น Nyiq ghaq tiqghaq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae jeq lor-eq. Aqjeq baqda mirnae aernar, tiqghaq gaq coq nar, tiqghaq tsanr tmr naeq nya-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni, aqyawf-anr bae tiqghaq cawq maqbaw tsawrhaq nar lor-eq, aqyawf gaq coq ngae tiqghaq gheu tmr naeq-eu maqjawr-eu taf nar, aqjeq keuvle nga, วิบาก aer nar beu muir-eu jeq keuvle mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawqha cawq baw deuq nar gaq coq ngae aqcawq tsanr tmr lar-eu jawr nga lawr yawqha cawq. Aerkhawf ni cawq maqbaw deuq nar, gaq coq-eu khawf tiqghaq tsanr tmr lar maqjawr mirnae, guiqlanq maqza-eu tsawrhaq lof-aer dur nga. Teumirnae iqnan aqduimaf cawq yawmuiq boftaq-awr, aerma tiqghaq tiqghaq cawq yawmuiq-aer cawq-awr nae, aqyawfmaf-anr jir ni hawkeuv naeq-awq, hawdanr naeq-awq. Ngar nyir sawq jir armiq aqda-anr janaeq janaeq-aer jawr ma. Ngaq lo zeur laf taf nar, arbeuv maqzeur par haw-aq siq lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq cawq yawmuiq yawghoer-eu tiq ghaq, ngar zaq-aer nae aqyawf nae arbof tiqkawv lof dzaw-eu khoer, ngar loq nga-aer siqnya-eu mirnae, aqyawf yawshuif par-aer nar aqyawf yawoer-awq ni ngaq gharduq nar yawshuif mirnae lawr. Aqyawf ngaq-anr bae baf naeq-aer nae bi ymq ma. Nymq ymq nuf-eu teu jir ni, aqyawf bala tiqsiq ymq nar pyavdov khoer ymq nuf ghae de. Ngar smr khof dzaeq-aer ymq taf nar, aqyawf khoer mq baf-anr nae ymq nuf-eu nymr keuv ymq nuf-eu siq. Narhaq maqjir minav nae, aqyawf nae par zeur-eu khoer aqyawf yawshuif par par-eu mirnae yawmuiq-a siq. Khoerkhawf ni ngaq-anr par baf naeqlaf irkanr baf taq-aer bijav ma. Nyiq sawr paeq teu hmq ymq jir nar, teu hmq par dawv-anr nae ymq laer lor-eq. Nar teumirnae aqcawq nar maqbif nae aqcawq sarzeur-ir khawf maqbif nae, aerkhawf ngar loq mae-aer siqnya mirnae, aqyawf ngaq-anr bae bifnaeq nae yawqngaef-aer bi ymq naeqlaf lor-e. Teumirnae cawq yawghoe, aqyawf aqgeu jeq jav khawf ni yawmuiq jeq jav nar, ngaq-anr khawf noeqkeuv-awr nae cawba naeq mae. Ngar khawf ni aqyawf-anr khawf cawba naeq ma lor-e. Haghae nya lof-aer cawq yawmuiq jawr-eu taf nar, aqdui ha daefzir khawf ni guiqlanq za nga lawr. Nuima taq coer-eu cawq, tiq ghaq tirghaq cawba nya-eu cawq, heulof ghae-eu jir ni jawr-eu loq nga. Nar aqduimaf jir ni aqcawq nae bifnaeq gar taef laqkhaq caer maqngeur-eu, aqyawfmaf-anr khawf aqgeu jeq janrnaeq nya paq nga laer yawqha cawq-anr bae khawf yanoeq keuv naeq nga de. Irkanr lafkhoer dzaq-eu jeq aqyaf saef ngae cawq-or laer, Kalizaq maqngeur khawf tiqjeq maqngeur-a. Ngaq paeq aqyaf saef ma haeq nymrcif hawq tiqbyawr dzaqtaf le lawq laer, heu khawf ni ngaq cawq mir-aer ngaq kurkeuv-a, ngaq bawgawq mir-aer ngaq caef-aer mir-aer laer noeqnoeq-aer oekeuv khoer aqyawf nuima arnavni lmr nga. Nawq-anr khawf ni kurkeuv le nar, nawr khawf nuima lmr mae-aq, dzaq-eu khoer siqma naf maqngeur-a. Aerkhawf nuima keuv nae kurkeuv le khoer, khoer nga arpoeq baw-eu jeq pyeuf. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni yawqha cawq-anr bae gaq-eu jeq, yawqha cawq-anr bae yawmuiq jeq bifnaeq-eu jeq, nuima noeqkeuv naeq jeq khoer yabi jav nga. Maqngeur nar, เห็นแก่ตัว nar lor-e, yawqha taef noeqmuiq bifnaeq laf gar taef geufmawf aqcawq-anr maqcawba mawf nar, nawr cawq tiqnan sar tiqnan byov-ir mae heulof ghae nar. Aerkhawf ni aqduimaf nuima keuv-awr uicuiv taef khawf, janrnaeq-eu bifnaeq-eu siqnya nar, aqduimaf jir ni hawqnavni guiqlanq ghawqmyani za mae. Aqmeq. Aqsaq saq-ir jeq, aqgeu jeq-anr bae nuima yasar dawv nga aer taf nar, uqduq tanqnymr lafkhoer nuima yasar dawv nga. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer boftaq-euq, เหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายกำลังร้อนใจแสวงหาของประทานฝ่ายวิญญาณแล้ว ก็จงอุตส่าห์กระทำตัวของท่านให้สามารถที่จะทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้น Teubaqda nae nawmaf khawf ni nuima lanr-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer nae oe-euq lafsawq khoer za-eu baqda nae lawr, nawmaf jir ni laejae-awq jeq, uqduq tanqnymr huiqlar mawrlar nya paq. Iqnan uqduq tanqnymr laer pyeuflar nya heu-aq, tsawrhaq tiq ghaq taef pyeuflar nya maqnga. Nyiq ghaq smr ghaq uiqler-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar nar Miqyaer jawr ma laer. Heulof durni iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr pyeuflar nyani, nyiq ghaq smr ghaq, ngaq ghaq, 10 ghaq, 20 ghaq, 100 ghaq laer tsawrhaq uiqler taq gar bae uqduq tanqnymr laer kur-eu mae lor-e. Mir iqnan uqduq tanqnymr pyeuflar nyani tiq ghaq nae taef ghae-awr nae pyeuflar nya maqnga. Saqlaq arnav maeqnya khawf narhaq-eu tsawrhaq maqjawr nar, gardanr maqsheuq-a. Teumirnae tiq ghaq cuiv cuiv-aer, tiq ghaq khoerpyaeq tiq ghaq hotov-aer heulof-aer huiqlar nya, heulof-aer gawrdav lar nya mae. Nymr tiq nymr pyeuflar-eu teu nar, maquq tiqsiq nae ardanq bae-eu mae jeq lor-e. Tiqpov taef 10 siq laer maqbae-a. Maquq tiqsiq nae ardanq bae lof-aer, nawr tiqsiq ngar tiqsiq, nawr tiq baf ngar tiq baf, heulof-aer laejae-eu baqda mirnae uqduq tanqnymr pyeuflar nya mae. Uqshoe aqduimaf-euq คณะกรรมการ maqaer, tsawrmawq tsawrkhav deuq maqaer, aqyawfmaf nae ngaeqkeuv-a sanr-aer, yawqghaq navluf laejae-eu baqda mirnae, tiq ghaq tirghaq hawtov hawtov-aer ghae nae pyeuflar nya mae. Ngar yawqjawr nav-eu jama lor-e, miqdzaq miqkawq arnavni muiq-eu khawfni, aqyawf tiqkawq taef bidov nar, dov nya mae-a. Miq-ir mae lor-e. Aerkhawfni miqdzaq miqkawq teu nar maqmuiq-ir cuf-aq yawjmq khawf-anr ngir, nawr nyiq kawq smr kawq bafdav taq-awr nae jan-eu taf nar, tiqkawq tirkawq teu dov nyawq ler, tiqkawq tirkawq yawsaf le lmr ler-eu baqda mirnae, miqdzaq khoer nyaef lar nya-eu mae lor. Heulof durni iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr bihuiq bimanr lar mawf-eu taf nar, nuima gm jeq yabi jav-awr, uqduq tanqnymr huiqlarni aqgeu jeq mr paq ngaq laer sharnoeq-awq. Yawqghaq navluf, yawqghaq navluf sharnoeq-awq. Uqduq tanqnymr huiqlar manrlar nyani, ngar saeq tiqsaeq pyeuf ma, ngar darkawq tiqkawq pyeuf ma, ngar iqbax tiqsiq pyeuf ma. Heulof noeq-awr nae uqduq tanqnymr huiqlar manrlar paq-aer aqduimaf jir ni sharnoeq shardur-awq aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya gar uqduq tanqnymr ngaeq-aer huiq-ir nar, ngaeq-aer ngaq-anr maqtaf nya laer noeqnoeq-aer, aqsurghaq-awq janr mae ngar maqjanr khawf laer noeqnoeq-aer, yawqghaq navluf khoer nmr noeq-eu mirnae, le ma laer noeq khoer maqle nya-ar pyeuf-ir-a. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof maqbi durni, ngar maqmr maqgeuf nya, ngar khawfni guiqlanq za mawf mir-a laer, ardov gaq-aer sanr-aer mr-eu baqdanae guiqlanq za mae laer, heulof-aer noeqnoeq-aer yawqghaq navluf mr-awq, yawqghaq navluf laejae-awq. Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-aq lafkhoer tiqbyan tiqlof keuvle taef-a lawr. Teumirnae khofshuif duvle lafkhoer heulof-aer ardanq baedav ma. Yawqha-anr noeqkeuv-awq. Yawqha-euq yawsanr jir-anr noeqkeuv-awq. Dzeurlar ngae maqnoeqkeuv ni hawdzeur-euq jav nar, yawqha-euq cawq dawqpae jawr deuq-anr noeqmawr-awq. Arsaq saq-aer jaeq nar, uqduq tanqnymr bae noeqkeuv-awq. Lawr, heu khofshuif duvle lafkhoer aqduimaf heulof-aer pyar daq-awr nae, yawqjawr navluf laejae nar, yawshuif shuif laer nawq-eu mawrdo jir ni parle paq laer noeq ma lor-eq. Aqmeq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lawr.